Welcome back to YouTube channel Malawian Cameras, guys. Nkhani tu yavuta uku. Bungwe lija la CDEDI akuti tu chifukwa chani aChakwera ndithu ndi azinzawo anagwiritsa ntchito 90 million kwacha kupanga ndithu commemoration kapena kuti celebration ya Kamuzu Day ija, komano akudzoza kuti mkati mwakemo akamba za chipani chawo, bola anakangogwiritsa ntchito ndalama za chipani chawo. Nditakhala pompo mumvetsere kuti nkhani zikuti bwanji koti etu umo ndi mmene zilili ku Malawi. Chisoni chonena kuti aThabo Chakaka Nyirenda, amene ndi mlangizi wamkulu kuboma pa nkhani za malamulo, adachita msonkhano poyera umene unali live pa wireless ya boma ya MBC mu Disembala ndikuuza Malawi kuti ndalama zanu zasokonezedwa kuSalima Sugar, ndipo adalonjeza kuti achita chilichonse chotheka kuti ndalamazo zitoleredwe. Ndiye Amalawi anawakhulupirira Thabo Chakaka Nyirenda popeza iwo ndi loya, akudziwanso kufunika kusunga mapangano. Koma Loweruka lapitali pa 11 May, Amalawi anadzidzimuka kuwerenga newspaper ya Malawi News kunena kuti kampani ina kumeneko maakaunti wake awamasulira, ati kampaniyo panopa ilibe mlandu, pamene chikhalirecho kampaniyo, malinga ndi kauniuni amene anayitanisa boma kuti afufuze kuSalima Sugar, idapitisa shuga wokwana 1500 metric tons kwagulisa ku Rwanda. Ndi Amalawi mafuna mudziwe ichi, kuti malinga ndi malamulo a dziko lino, kampani ikagulisa malonda kunja, Reserve Bank imayeneka kudziwa, chifukwa ndalama zikamabwera kuchokera ndalama zakunja zija zimadzera ku Reserve Bank. Ndiye Malawi News inalemba nkhani yonena kuti akuti Mountain Meru padakali panopa alibe mlandu, mlandu uja authesa. Ndiye mmene authesamo, iwowo afuna akakhale mboni kumabwalo. Ndiye tikudabwa. Ndiye popeza kuti ife a CDEDI sitimakonda kuyankhula za mmaluwa, tawalembera kalata aThabo Chakaka Nyirenda kuti kuwafunsa kuti chasintha ndi chani chimene munanena December kuzafika lero fa Amalawi adakuomberani manja. Ife a CDEDI tidalembanso chikalata kuwathokoza aThabo Chakaka Nyirenda kuti inunso mwasanduka ngati a Simplex Chithyola Banda komanso olemekezekapo Nkhoma amene mukuchitapo kanthu pa nkhani ya shuga. Ndiye lero chaza ndiyani? Pachifukwa cha ichi, posonjeza gagandiwa, tikuwapempha aThabo Chakaka Nyirenda kuti ayankhule ku mtundu wa Malawi, komanso banki yayikulu ya dziko ya Reserve idziwe kunena kuti mdziko muno mukuvuta forex. Ndiye zomvetsa chisoni kunena kuti akatiuze kuti mlandu wake ndi Mountain Meru watha, pamene sananene kunena kuti forex imene yakulitsidwa ku Rwanda ndalama zake zili kuti. A Reserve Bank ngati analipidwa, a Reserve Bank ndi ya Malawi, ikugwira ntchito ya Malawi, ndiyeno angotulusa umboni onena kuti Mountain Meru ndalama zimene shuga anagulitsa ku Rwanda, ndalamazo zidabwera. Komanso zikuoneka kuti a Director of Public Prosecutions, nkhani ya milanduyi abweresa kachidwi kawo ka zinthu, mwina ndi woyamba kutchuka kwambiri. Fata akhale ma Director of Public Prosecutions oyimira boma pa milandu ambiri, koma aMasauko Chamkakala atchuka kwambiri. Ndiye timafuna mwina nkhani imenenso afotokoze ku mtundu wa Malawi, chifukwa tikulirira forex yathu, shuga amene anagulitsidwa ku Rwanda. Simungangofika lero kunena kuti awa taachosa, akhala mboni. Ndiye pamene panja ndani safuna kukhala mboni? Tizoona kunena kuti ati anakagwada kuSalima Sugar Company kukapempha kuti amvere chisoni. Ndifukwa chani anthu onse ali mndende wasakumveredwa chisoni? Tisafike ponena kuti tiyambe kumakayikirana kuti malamulo a dziko lino angokhuza anthu osauka. Ndibwereze pamene pokuti akuluakulu, chonde, tisafike ponena kuti tiyambe kuganiza kuti malamulo a dziko lino akukomera olemera, anthu osauka azikakhala ku ndende, anthu ena amene ali ndalama azizungulira mdziko muno. Likatere ndiye silikhala dziko. So Masauko Chamkakala, aThabo Chakaka Nyirenda, a West Kosam, ntchito ndi imeneyi. Ife tabwera poyera pano pa Zodiak, inunso mubwere poyera muyankhule ndi Amalawi. Kalata mwayilandira, umboni ulipo kuti mwayilandira ku Reserve Bank. Ku Reserve Bank, mdziko muno forex mulibe. Akanakhala kuti anali mayiko a serious, achidwi ndi anthu awo, nkhani iyi ndalama zimene mutakatenga kale zimene shuga amene anakagulitsidwa ku Rwanda, sitimangadandaule mdziko muno forex mulibe. Ndelero mzikatiuza kuti mwakhululukira Mountain Meru akuti akakhale mboni, pamene simukukambapo za forex, pamene tikumva kuti boma latenga 600 billion ati akuwombola Reserve Bank yomweyo. Chilipo chimene chikuchitika kumeneko. Tigogode kumeneko ku Reserve Bank. Wolemekezeka Dr Wilson Banda kumeneko, mwayiwala kuti mukutumikira Malawi. Bankiyo amayitchula banki yayikulu ya Malawi, ndiye kukuchitika zambiri. Umenewu ndi umboni tabweresa apawo kunena kuti kumene kusikuli bwino, chifukwa nkhani imeneyi, 1000 metric tons ya sugar, ndi forex ndithu ya nkhaninkhani imene ikanathandiza kugula mankhwala muzipatala kapena kugula mafuta. Ndayankhula kwambiri pa nkhani imeneyo. Nkhani imene tinabwerera lero Ndi nkhani imene tikuyiyamba apa. Thank you very much. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, CDEDI Executive Director. Ndinanena kunena kuti zokambirana zambiri za lero zikhala mu chiyankhulo chimene Amalawi tonse timamva, komano chifukwa choti pali anthu ena Chingerezi samva, chiyankhulo cha Chewa samamva, sitikadachitira mwina, timayenera kuwerenga kwa Chingerezi pang'ono. Ndiye ndimafuna mundilole ndipereke bwaloli kwa mzanga Stiveria kuti awerenge chikalata chimene ndawerengachi mu chiyankhulo chimene ambiri timamva cha Chichewa. Siyani kugwiritsa ntchito ndalama za boma pa misonkhano ya ndale. Bungwe la CDEDI Initiative likupempha President Lazarus Chakwera ndi zipani za mgwirizano wa Tonse Alliance kuti asiye kupisira zala zawo mu ndalama za boma kuthandiza kampeni ya chipani cha Malawi Congress Party pokonzekera chisankho cha mawa. Bungwe la CDEDI ladandaula kuti pa chikondwerero chokumbukira mtsogoleri wakale wa dziko lino a Hastings Kamuzu Banda pa 14 May ku Kamuzu Stadium, komwe kunapita ndalama zokwana 90 million kwacha, akuluakulu kumeneko anasandutsa mwambowu ngati chipani cha MCP. Achakwera ndi anzawo kumeneko anangokwanisa kupanga kampeni chipani chawo nkusulusa ubwino wa utsogoleri wa mtsogoleri woyamba wa dziko lino m'malo momupatsa ulemu. President Chakwera akuyenera kukumbukira kuti posachedwapa iwo analengeza kuti dziko lino lili pa mavuto akulu, kusonyeza kuti likufunika thandizo la ndalama kamba ka njala yomwe yagwa mdziko muno, ndipo pachifukwachi iwo amangoyenera kuti zinthu kamba ka njala komwe yomwe yagwa mdziko muno, ndipo pachifukwa ichi anangoyenera kuchita zinthu ngati kholo loti likusaka thandizo populumutsa ana ake ku njala. Komwe zomwe anachita powononga ndalama za nkhaninkhani pa zochitika za pa 14 May ponamizira kukumbukira malemu Kamuzu Banda pomwe ankangochitapo kampeni sizikugwirizana ndi munthu oti akupempha thandizo kwa ena. Tiwakumbutsa Chakwera kuti pansi pa ulamuliro wawo ngongole zomwe dziko lino lili nazo zakwera kufikira pa 13 trillion, choncho iwo alibe mphamvu zilizonse zomayima pachulu nkumaononga ndalama zomwe anachitiramo. Ndiwerengaso. Tiwakumbutsa Chakwera kuti pansi pa ulamuliro wawo ngongole zomwe dziko lino lili nazo zakwera kufikira pa 13 trillion, choncho iwo alibe mphamvu zilizonse zomayima pachulu nkumaononga ndalama momwe anachitiramo pomwe dziko lino likukumana ndi mavuto akuluakulu. Ngakhale bungwe la CDEDI likuzindikira za ubwino wa malemu Ngwazi Kamuzu Banda, ife tikudana ndi zochitira mwambo ku Blantyre zomwe ndi zowononga ndalama pomwe akanatha kupangira pa chipilala kapena pa manda amalemuwa pa Kamuzu Mausoleum ku Lilongwe, zomwe sizikanagwiritsa ntchito ndalama zambiri. Pakadali pano bungwe la CDEDI likuona kuti ndi chanzeru kuwapempha Chakwera kuti abweze ndalamazi zomwe anazigwiritsa ntchito pa msonkhano omwe anachitisa ku Kamuzu Stadium pa 14 May ponamizira kuti ndi chikumbutso cha Kamuzu. Pa mlingo wonse mwambo umene uja unali msonkhano wa ndale ndipo sunafikepo poutcha mwambo wa boma omwe unayanjanitsa anthu mdziko muno. Ponena mosabisa Chichewa, ife kuno ku CDEDI tikugwirizana ndi zomwe Amalawi ena akunena akuti kuusamutsa mwambowu kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre kunali kufuna kukafanizira ndi msonkhano wa chipani cha Democratic Progressive Party omwe unachitika la Mulungu pa May 13, 2024 pa Njamba Freedom Park. Ndipo pa mwambo wa pa 14 May uwu Achakwera anataya mwayi oluzanisa Malawi pokumbukira mtsogoleri wakaleyi. Malo mwake anayamba kupanga za ndale, kunyoza atsogoleri ena malo mokamba zomwe boma lawo lachita pamalonjezano omwe amgwirizano wa Tonse Alliance unakamba pa nthawi ya kampeni. Ndi chiyembekezo chathu kuti Achakwera anawulandira uthenga omwe anthu kumene kuja anapereka pomwe anawakuwiza pomwe iwo amayankhula. Kwa ife omwe timaonera tinazindikira kuti anthu omwe anabwera kumene kuja sanakondwe ndi mwambo uja unasintha malo mwa chikumbutso nkusanduka wachipani cha ndale. Pomaliza, ife a CDEDI tikupempha bungwe la chisankho la Malawi Electoral Commission kuti likhale tcheru pa za mavuto omwe ayambikawa pomwe chisankho cha chaka chamawa chayandikira, ndipo likhale tcheru kuti lizalole aliyense ofuna kuchita msonkhano kuti azizatero popanda kutchinjirizidwa. Bungweli likupemphanso, tikupemphanso kuti lizizaonesesa izi posafuna kuti ena azizagwiritsa ntchito ndalama za boma pochitira kampeni pa chipani chomwe chili mboma. Zikomo kwambiri chifukwa chowerenga chikalata chimenechi momveka bwino. Nkhani imene tabwera nayo pano ndionena kuti tiyambe ngati ziko kumachita zinthu zonena kuti mdziko muno lero tikukhalamo m'malo mwa ana athu, mdziko limene ngongole zafika posauzana. Tikuyankhula pano ngongole zafika pa 13 trillion, and pali chiyembekezo choti mwina tikamafika mwina kumapeto kwa chaka chino zikhala zafika 15 trillion. Ndiyeno mdziko limene mukhalira kungongola, simukangongole ndalama zonena kuti andale ena azikachitira misonkhano yokopa anthu nkunamizira kuti akukakumbukira mtsogoleri wakale wa dziko lino. Aliyense waona, aliyense wamva, ndipo kumene kucha anthu amachita kupikisana kuti kodi amene amaziwa kuyankhula za ndale ndani, kuphatikizapo president wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera, amene ife timayembekeza kuti akhala patsogolo kuwazuzula anthu amene adayankhula koyambiriraja kunena kuti msonkhano umene uja unali mwayi woti Amalawi abwere pamodzi amkumbukire president wakale wa dziko lino Dr Hastings Kamuzu Banda. Koma zinali zomvetsa chisoni, zamanyazi kunena kuti aChakwera analowerera nawonso kusandusa mwambo umene uja kukhala wachipani. Ndiye popeza aliyense waona, iwonso aChakwera ndi mboni kunena kuti umene anasandusa nkhani ya chipani, ife pempho lathu ndilosavuta. Ndalama zimene zinagwira ntchito umene uja tidauzidwa kuti ndi 90 million Malawi kwacha. Ndiye Malawi Congress Party atenge ndalamazo zibwerere ku treasury ku account number 1, ndipo umboni udziwike. Chinthu chachiwiri, zimene zachitika paja zitisegule maso kunena kuti muziko limene ngongole zafika posauzana, sitingakwanise kuti tizingongolanso ndalama kunena kuti aChakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party azipangira kampeni mmene amapangira kampeni nthawi imene ali kunja kwa boma. Apange zomwezo. Ubwino wake iwo aChakwera okha ndi mboni, adanena kuti nthawi imeneja zimene ankapanga a DPP samapanga zimene ankafuna Amalawi, ndi anabwera kuzakonza. Kuteroko lero aChakwera ndi bwenzi lathu pano, sikutinso amva kuwawa zimene tikuyankhula pano, chifukwa tingowakumbutsa zimene amayankhula ali kunja kwa boma. Anamuuza Brian Banda pa interview ya pa Times kuti ngakhale munthu mmodzi yemwe akazasokoneza, ngakhale wamtambala, azapita. Ndiye lero tifuna 90 million ya Malawi imene munakayisakaza ku Kamuzu Stadium kunamizira kuti mukumbukira Kamuzu, ndalama imene ibwerere kwa Malawi. Sindifuna kuyankhula kwambiri, zambiri tayankhula kale. Tabwera pano nkale, msonkhano uno ndi wanu. Mundilole mwina ndisanasegule bwaloli ndingowapasa 30 seconds ma comrades amene tinawo kuno kuti aphere mphongo pa zimene ndayankhula, makamaka Zainab, sunayankhule chibwerere pano. 30 seconds. Zikomo kwambiri. Ndaona ngati chinali cha zeru msonkhano unakakhala ku Lilongwe kuno, chifukwa choti ndalama za Malawi zinakapulumuka, panali pafupi. Zikomo kwambiri. Tithokoze atsogoleri athu a President Chakwera poti munalola kuti mwambo ukachitikire ku Blantyre, koma pozindikira kunena kuti tili mu dziko la democracy, tinangofuna kuti tipemphe adindo, atsogoleri a zipani zosiyanasiyana, kuti tizitha kuzindikira kuti pamene tupangisa misonkhano, tizizindikira kuti pali misonkhano ina izikhala chipani, inanso izikhala yobweretsa umodzi wa dziko. Tipemphe kuti mwina kutsogoloku kusazakhale kupatukana, chifukwa kumene kuja kunali ngati kubweretsa Malawi tonse pamodzi posatengera kuti uyuyu ndi wachipani chanji. Koma pambali ina sizinayende bwino, zinaonesa kuti kuti chipani, kuti mwambo umene ujawo sunali wachikumbutso koma unali wokhudza chipani. Zikomo. Panopa aliyense ali ndi umboni, kuphatikiza aChakwera ndi anyamata wa Malawi Congress Party, akuziwa kunena kuti mwina anakapanga msonkhano wa chipani. Sinkhaniso yokambirana, chifukwa tikunena kuti ndalamazo atipase, zimene adagwisa ntchitozo atenge ndalama ku chipani kwawo apange abweze ku treasury. Ndinangopereka bwaloli kwa anthu amene ndinawo pano kuti mwina angakauche blanket, koma msonkhano ndi wanu. The floor is open. You raise your hand, you be identified, you introduce yourself, you fire your question. The floor is open. Thank you very much. Okay, dzina langa ndi Promise Tom kuchokera Nkhoma Synod Radio. Mwina funso langa lichokera pa zimene zimayankhulidwa pamwambo umene uja, makamaka pa mfundo imene mwakamba unena kuti mwina kukachitira ku Blantyre kunali ngati njira imodzi yokabweza zimene chipani cha DPP chinachita la Mulungu lapitali. Nkumvetsera kwanga makamba kuti potengera kuti mtsogoleri wakaleyu anali mtsogoleri wa Malawi onse, nchifukwa chake mwina mwambo umenewu mbuyo mmachitika ku Lilongwe, pano anawutengera ku Blantyre. Sitikudziwa ngati inu bungwe la CDEDI mfundo imeneyi simukugwirizana nayo. Pachichewa pali mwambi amanena kuti fisi akafuna kudya ana ake amazuzula kuti akununkha ngati mbuzi. Ndibwereze pamenepo, pali mwambi amanena kuti fisi akasowa, akazingwa, akasowa choti adye ndi ali ndi ana ang'onoang'ono, amayamba kuwazuzula kuti inu mukununkha ngati mbuzi, mukununkha ngati mbuzi, cholinga anthu akamuona akudya mwana uja azinena kuti vuto ndi ana aja. Zimene zija anapanga mwadala chifukwa chonena kuti kwa zaka zingapo mwambo umene umachitikira ku Lilongwe ndipo zimakhala bwino kwambiri, anthu amabwera pamene paja, anthu kumaoneka kuti uwu ni mwambo wa dziko, kukumbukira tate wa fuko la dziko, osalowako kundale, zimaoneka bwino kwambiri. Ndipo ndinene pano kuti atsogoleri athu andale ambiri Malawi amationa ngati Amalawi ndife anthu opusa, ndifake amayima pachulu nkumayankhula zinthu zimene kumano mwina zimango Amalawi ene ake amangoona kuti apena paketu mwina pakusoweka nzeru, chifukwa ndikoyambaka kuna kuti anthu awiringule pa mwambo wokumbukira malemu Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda. Pakachitikira mwambo pa mausoleum, ukachitikira pa chipilala, umakhala mwambo wabwino kwambiri, anthu amabwera pamodzi namakamba za umozi ngati fuko. Kuteroko zonse zimene amapanga ziyani zadala, amationa ngati ife Malawi sitikuziwa. Koma ndifuna ndauza Achakwera kuti si ife ana, ndipo sikuti tapepera lero chifukwa ndinu president, ayi. Komanso muziwa Achakwera kuti inu ndi president wa number 6, ndiye ngati kuli kunamizidwa tanamizidwa pano patachenjera. Komanso sinu president omaliza wa Malawi. Inunso amene muli maudindo osiyanasiyana ophatikizapo nduna, si inu nduna zoyamba ya, ndipo simukhalanso nduna zomaliza. Chimene muzichita inu zongowalemekeza Amalawi. Akanakhala kuti Achakwera akakamira pa zimene analonjeza Amalawi, sibwiza kuvutika lero kumanamizira mwambo wabwino, kuwusulusa mwambo wabwino ngati umenewu. Kutero kuti chaka chammawa akamazanena kuti tili ndi mwambo pa 14 May, anthu azayamba kuganizira zomwe zija kuti afuna azikapanga kuzandale. Sanathandize mbiri yabwino ya president wakale wa dziko lino, Ngwazi Kamuzu Banda. Anena kale Stiveria kuti Amalawi amadziwa kunena kuti izo nzandale, izo sizandale. Munthu akamanamanso Amalawi amadziwa kuti uyo ngwaboza, uyo akunena zoona. Choncho zimene zoona kuti iye ayi Kamuzu chakuti zinangokhala zinthu zaboza, amafuna apite kumene azikayankhana za ndale zawo. Ife si anthu andale, zandale sizikutikhuza, koma Amalawi anaona kuti ndalama yawo yawonongedwa pamene akanapangira mwambo uja ku pa Kamuzu Mausoleum. Kuchoka ku State House kusafika pa mausoleum paja ndi 12 kilometers, sakanawononga ndalama zambiri, akanakhala ngati atipulumusako, chifukwa ndalama zimene timawononga Achakwera ndi zathu, misonkho yathu imeneyi. Kuponjeza pamenepo timalipiranso msonkho, koma amafuna azipanga ngati kuti iwo aja is doing us a favor. The president is working, amalipidwa, ali ndi ma benefits ambiri, ndipo salipiranso ndi msonkho omwe. Ndiyeno nthawi yakwana yoti tizipasana ulemu. Zikomo kwambiri. Ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Nzati Radio and TV. Mwatsindika kunena kuti boma kapena kuti Achakwera abweze ndalama zimene zi 90 million yomwe inagwiritsidwa ntchito pokumbukira mtsogoleri wa dziko lino. Ningofuna kumvetsetsa kuti mwina mupereka nthawi yokuti zimenezi zichitike, ndipo akakhala kuti sakuyankha pa nkhani imeneyi mukhale mukupanga zotani? Chimodzimodzinso nkhani yokhudza kalata yomwe mwalembera Attorney General, zokhudza ndithu kampani ya Mount Meru yomwe inatumiza sugar kupita mdziko la Rwanda, kumenekunso ndithu mwapatsa nthawi kuti akhale atayankha nkhani zonsezi zokhudza nkhani imeneyi. Zikomo. Pali kachizungu kamene makonda kukagwiritsa ntchito kunena kuti the power of the people is greater than people in power. Kuteroko nkhani imeneyi ilimo mu constitution. Akanakhala kuti tili ndi atsogoleri amene amalifuna dziko lino zabwino, sibwezi timabwera pano mwakamba nkhaniyi. Fa Achakwerawo ndi anyamatawo ndi mboni kuti kumene amakapanga zandale, iwo akuziwa. Ndifa tanena kuti osatinso boma ya chipani cha Malawi Congress chitenge ndalama chibwezere ku treasury. Fa ndalamazo anakazisakaza ponamizira kuti akupanga mwambo wa chipani, sumene mwambo sunali mwambo wa chipani. Fa kamakawoza kumene kuja, fa anthu anapita kumene kuchako kuti akakumbukire Kamuzu. Kamuzu adatisiya mchaka cha 1997. Ndiye kumalawi kunoko pano patili ndi population yambiri, chiwerengero chambiri cha ana amene abadwa 1998, 99, 2000. Afunika kuti mwambo umene uzichitika chitika. Oyimba wina Bob Marley anayimba kuti if you know your history, you know where you're coming from. Ngati ife ngati dziko tayeneka kuti mbiri yathu tizichengetera, anti njira yabwino yoyichengetera ndi masiku ngati amene aja, tsiku lokumbukira Kamuzu, tsiku labwino kwambiri. Koma Achakwera lero abwera kukanyazisa tsiku limene lija, kukaliwononga, chifukwa anapita kumene kukapezerapo mwayi kuti azikayankhana ndi anthu ena, pamene Achakwera ali nkuthekera, chipani chawo cha Malawi Congress Party chili nkuthekera kupangisa msonkhano ngati anapangisa anzawo aja panjamba paja, ndikupita pa Zodiak pano nkulipira, akapita kuti akalipira zimene zimachita akanakhoza kupanga, andiso akanakhoza kupanga mwambo amene mwachangu, kuumaliza nkuchoka kupitanso panjamba kukatani, kukayankhula zimenezi. Koma izi tikubwera panopo kuzayankhula ife kuti dziko lino anthu amatitola. Ndiye Amalawi, mafana ndikuuze ndi nthawi ino imene yafika pano, ngongole zafika posauzana. Sitingakwanise kunena kuti tizilola anthu enanso azingongolabe kuti azikapangira misonkhano ya kampeni. Fa ngongolezo muzabweza inu ndi ine ndi ana athu. Chimodzimodzi nkhani ya kalata imene tawerenga yakusalima shuga, nzomvetsa chisoni kunena kuti ati malamulo akugwira ntchito. Ife wina wadandaula, ndiye tikudabwa kuti bwanji anthu ena ali mndende panopa, bwanji simukamvera chisoni? So aThabo Chakaka Nyirenda amamva kalata ayilandira zulo, muona ayankhula, achitapo kanthu, chifukwa adalonjeza ku mtundu wa Malawi. Fa iwo aja amadziwa kuti akutumikira Malawi. Ndiye pakati pa aThabo Chakaka Nyirenda, a Wester Kosam, a Wilson Banda ndi a Dr Lazarus Chakwera, pa anthu amene tatchula panopa, Amalawi mukhale tcheru, muone kuti kodi Mmalawi weniweni amene amamva za inu ndani? Chifukwa choyambira anthu onsewo akulipidwa ndi misonkho yanu, ali pamene pa chifukwa cha ife. Section 12 imaneneratu mphamvu zinachita kuwapasa, mphamvu zina tinachita kuwabwereka. Ndiye kuti munthu amene ulembedwa ntchito ndi bwana ayeneka kuti azimvera anzake ndani? Choncho sitipereka masiku pano, koma akasankha kuti tikokane, ndiye tikokana. Paja CDEDI mukuiziwa, ikabwera mangopanga zimene Amalawi akufuna. Ife nthawi zonse timakhala mbali ya Amalawi. Zikomo kwambiri.